Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab txais tos nej nkag los mloog nrog Txias Siab Muas Ntuj channel. Zaj uas hnub no yuav piav txog mas nws cuam tshuam nrog txoj kev caij tsheb mus mus los los. Txawm li peb txheej neeg nim no mas txhua txhua hnub yuav tsum tau mus ub mus no, tsis hais mus hauj lwm, mus kawm ntawv, los yog mus ua si, tej thaum kuj yuav tau mus ce deb. Yog mus ze ze xwb ces kuj tsis npaum cas, tab sis yog tau tawm mus kev deb mas yeej tsis tshua tso siab npaum cas. Yuav kom tso tso siab mas yuav tsum mus txog chaw mas thiaj li tso siab. Thiab txoj kev yuav mus kom txog chaw ntawd yog mus nruab hnub xwb ces kuj tsis luaj twg thiab, ho yog mus hmo ntuj, ua ntej yus yuav nce tsheb ntawd yog nyob rau yus zej yus zos, yog nyob rau tej qhov chaw yus paub lawm mas kuj tsis npaum cas thiab. Tiam sis yog koj mus rau tej lub zos txawv txawv los yog mus rau txawv teb chaws, ua ntej koj yuav nce tsheb mas yuav tsum ua zoo saib tsam ntsib tej yam uas zoo li zaj yuav piav tom ntej no. Zaj ntawm no yog piav txog cov xywb dab tuag uas vim yog lub tsheb ntxeev muaj nyob rau teb chaws Mexico. Txawm hais tias zaj ntawm no nws yuav tsis tshwm sim nyob rau yus teb yus chaw los peb mloog ua kev kawm txhawm rau qhov tawm mus ub mus no es ho ua zoo saib thiab ceev faj tsam ntsib tej xwm txheej uas zoo nkaus li zaj ntawm no. Nyob rau teb chaws Mexico, yog koj tau ncig mus txog es caij tsheb tawm ntawm lub nroog Toluca mus rau lub nroog Ixtapan de la Sal, ces koj yuav pom tau tias raws ob sab ntug kev mas muaj roob muaj hav zoo nkauj heev li, thiab muaj tej qhov chaw zoo zoo nkauj heev. Ntsia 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 raws ob sab ntug kev ntawd mus tos nco xwb ces twb txog chaw lawm. Yog ib qhov chaw uas xis nyob kawg nkaus li. Tab sis ua ntej no li ob peb xyoos nram ntej ntawd mas cov neeg uas tuaj dhau txoj kev no, raws li lawv tau piav mas kev uas yuav hla txoj kev no ntawm lub nroog Ixtapan de la Sal mus rau lub nroog Toluca mas tsis yog ib qho uas yooj yim kiag, vim rau qhov raws txoj kev no mas cua hlob heev thiab txoj kev no yog ib txoj kev uas phem. Muaj tej ntu nws nce roob nce hav, xws li sab pem qaum kev yuav yog cov tsag pob zeb loj, thiab sab nram qab kev ces yog kwj ha tob tob puag hauv, ntsia mus lawm plaub qab ntes. Yog ib txoj kev uas tshiab muag thiab txaus ntshai heev li. Muaj ib zaug nyob rau ob peb xyoos nram ntej ntawd, muaj ib lub tsheb bus tawm ntawm lub nroog Ixtapan de la Sal yuav tuaj mus rau lub nroog Toluca thaum hmo ntuj, thiab yuav qhov yuav tuaj txog no mas siv sij hawm li ntawm ib hmos mas thiaj li tuaj txog. Txoj kev uas caij tsheb hmo ntuj no mas yog leej twg keev caij lawm mas yeej paub hais tias thaum hmo ntuj ces tib neeg yeej yuav pw ntsiag to tag, tsuas yog tshuav tus tsav tsheb ib leeg thiaj tseem nyob tsav tsheb lawm xwb. Lub tsheb no khiav tuaj txog thaum ib tag hmo, kuj tuaj txog ntawm ntu uas kev phem phem uas yog tsag tob tob no. Muaj ib plag toj lub tsheb no yuav tau nce, lub sij hawm ntawd tus tsav thiaj li tau tsuj nws tus khas leej kom lub tsheb no maj mam mus nce plag toj no. Thaum lub tsheb no nce plag toj ntawd nto plaws xwb ces nag txawm cia li los loj heev. Lub sij hawm no mas lub tsheb npav no tseem yuav tau mus hla ib qho kev uas nkhaus thiab muaj ib plag ntxhab tsawv uas qhov yuav mus dhau no mas tus tsav tsheb no yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim kawg nkaus mas thiaj li tsis muaj dab tsi tshwm sim lawm, vim rau qhov yog tias ib nyuag yuam kev xwb ces yuav poob puag nram kwj ha, thiab yog thaum poob lawm ces qhov yuav ciaj ces tsawg tsawg xwb. Lub sij hawm dhau mus nag yim los loj ua rau txoj kev no nws yog kev av xwb ua rau txoj kev nyam thi thiab cov dej nag uas ntws pem qaum kev los hla txoj kev no mus rau puag nram kwj ha mas los loj li loj xwb. Thaum ntuj los nag loj loj ntawd ces cov neeg caij hauv twb pib sawv lawm. Thaum lawv sawv los cas lawv pom hais tias cas ntuj twb los nag loj tag npaum li no, Tsim nyog mas tus tsav tsheb ntawd yuav tsav lub tsheb maj mam mus, tab sis ua cas tus tsav ntawd zoo li tseem tsav lub tsheb no ceev tshaj qub. Muaj qee leej cov caij hauv lawv kuj qw hais tias kom tus tsav tsheb no nws tso lub tsheb kom qeeb zog, tab sis tus tsav no zoo nkaus yeej tsis hnov li los xyov yog ua cas li lawm. Thaum lub tsheb ntawd pib ceev ces txhua txhua leej uas caij hauv lub tsheb hauv los yeej pib ntshai thiab txhawj. Thaum no ces tsis hais leej twg los yeej ua ntsej muag tuag tag li. Tsis ntev li ntawm ib ob nas this ntawd xwb ces tus tsav ntsej muag tuag tag teb rau cov caij hauv tias, cas zoo nkaus lub tsheb no nws tus brake tsis noj lawm. Thaum no ces ua rau cov caij hauv tus twg los tus ntsej muag tuag tag pib qw, tab sis lub sij hawm ntawd ces twb pab tsis tau lawm vim rau qhov thaum tus xov qw tsheb ntawd tig los hais li ntawd ces lub tsheb twb txog ntawm ntu kev nkhaus, thiaj li ua rau tus tsav tsheb ntawd tsis muaj peev xwm yuav lem tau lub tsheb kom dhau ntawm txoj kev nkhaus ntawd thiaj li ua rau lub tsheb ntawd poob nrov ruag rau nram kwj ha. Thaum lub tsheb poob ntawd nws kuj ntog toj tsis paub xyov pes tsawg ntxees li, mam li txog puag nram kwj ha. Thaum poob mus txog puag nram kwj ha ntawd li ntawm ib ob nas this xwb ces nplaim taws pib txais ua rau lub tsheb no kub hnyiab, thiab cov neeg caij hauv txhua tus yeej tuag tag li tsis muaj ib tug dim li. Hmo ntawd dhau mus tag kis kaj ntug ces tub ceev xwm thiab cov kws kho mob lawv kuj tuaj txog, tab sis lub sij hawm no ces nws twb lig heev lawm. Thaum cov tub ceev xwm thiab cov kws kho mob lawv los nrhiav cov neeg uas caij lub tsheb no lawv cov cev mas kuj yog ib yam uas txaus ntshai kawg li, vim rau qhov muaj tej tug ntxim li thaum lub tsheb nws tawm ntog toj ntawd tawm hauv lub tsheb ntawd los poob mus tsoo pob zeb thiab ntoo ua rau taub hau tawg tag, tej tug ces tes tais dam tag li. Yog ib qho uas txaus ntshai kawg, tej tug ces tais taub hau hli tag, tej tug ces yeej tej plab tej hnyuv ces yeej tawm tag. Ho cov txawm nws tsis tawm hauv lub tsheb ntawd los los nws yeej tsaug sab heev ua ntej thaum yuav kub hnyiab nyob rau hauv lub tsheb hauv. Yog ib qho uas txaus ntshai kawg li. Tom qab no uas lub tsheb no poob no tag lawm, tau ib ntus tom qab kuj muaj neeg piav tias lawv kuj tseem pom tsheb no uas yog lub tsheb qub qub tseem khiav txawv txoj kev qub uas yog khiav ntawm lub nroog Ixtapan de la Sal mus rau lub nroog Toluca thaum hmo ntuj li qub. Yog tias yus tsis paub los yog tias koj yog neeg txawv nroog es koj tuaj rau lub nroog no koj yuav las tsheb caij ntawm lub nroog Ixtapan de la Sal mus rau lub nroog Toluca, ces lub sij hawm thaum koj las ntawd nws yuav nres rau koj. Thaum koj nkag mus ces koj yuav pom tau hais tias ua cas sab nraum no twb qub qub tas zog li lawm, ua cas thaum nkag mus txog sab hauv tej rooj tej tog los yog cov phwb hauv lub tsheb hauv tawm tshiab tshiab li qub. Lub sij hawm thaum koj nkag mus ntawd koj yuav pom tau hais tias cov neeg ntawd zaum nplawg ntias puv tag li lawm, tsuas yog tshuav tib qhov chaw rau koj zaum nkaus lawm xwb. Cuag li lub tsheb no yeej txhob txwm los tos yus nkaus xwb. Thiab cov neeg caij hauv los yog zaum ntsiag to, tsis hais tus laus tus hluas los yog poj niam txiv neej los yog me nyuam yaus li, thiab twb lig lig los yeej tsis muaj neeg pw li, txhua leej yuav zaum ntsiag to tsis muaj tus tham lus li. Thaum lub tsheb ntawd khiav mus ib pliag ces yuav muaj ib tug neeg los sau nyiaj, tus neeg ntawd yuav los ncaj nraim ntawm koj. Tab sis lub sij hawm thaum koj thau nyiaj yuav los cev rau tus sau nyiaj ntawd ces nws yuav dhau plaws ntawm koj pais, ntsiag to tsis hais ib lo lus rau koj li. Txog thaum uas lub tsheb no khiav los txog ntawm lub nroog Toluca uas ze ze chaw ntses tsheb, ces nws yuav nres ntawm ib tog kev rau kom koj nqis no, ua rau koj tsis pom qab yuav ua li cas li, twb koj hais npaum cas los koj yeej kawg yuav tau nqis xwb. Thiab lub sij hawm thaum koj nqis ntawd, koj los them nyiaj rau tus tsav tsheb ces nws yuav tsis txais koj cov nyiaj, thiab nws yuav hais rau koj hais tias peb tsis sau nyiaj os, koj tsis tawm mus, ho tsis li ces tsis txhob tawm mus li. Ho yog koj tawm mus lawm ces nco ntsoov tsis txhob tig ntsia tom qab li na. Thaum koj nqis los txog hauv av, yog tias koj ua raws li tus tsev tsheb ntawd nws cov lus qhia, ces koj yuav hnov hais tias lub tsheb ntawd lub qhov rooj nws maj mam kaw thiab lub tsheb ntawd yuav khiav pais lawm. Ho yog koj tsis mloog nws hais es koj ho tig ntsia los yog nyiag tig mus xauj, ces koj yuav pom tias lub tsheb no yog lub tsheb qub qub dub nciab thiab zoo nkaus cov tsheb nws kub hnyiab lawm. Tsis tas li, thaum koj ntsia dhau lawm cov iav mus rau hauv lub tsheb, koj yuav pom tib co pob txha kaj duj zaum hauv xwb thiab tab tom tig tuaj ntsia koj. Tsis tas ntawd ces lub tsheb ntawd mas yuav khiav mus, koj yuav ntsia mus ploj qab ntais tom qhov tsaus ntuj. Thiab yog tias yus tsis ua raws tus tsav hais ces ob hnub tom qab xwb ces yuav muaj tej yam uas tshwm sim rau yus na, xws li tsheb nrau los muaj mob los ua rau yus tag sim neej. Vim li no yog tias leej twg tau mus rau lub nroog Ixtapan de la Sal, ces tsis txhob lav tsheb thaum hmo ntuj mus rau lub nroog Toluca, nws yuav yog ib qho zoo dua. Tsis li ces koj yuav pom tej xwm txheej uas zoo nkaus li no. Ho yog koj ho tsis paub es ho hmoov phem ho ntsib tej xwm txheej zoo no los nco ntsoov ua li tus tsav tsheb ntawd hais, tsis li ntawd ces koj yuav rais mus ua ib tug nrog lawv caij lub tsheb no mus tas li. Thaum kawg no, thov pab nias like thiab subscribe rau Txias Siab Hmo Ntuj channel. Muaj lus ua tsaug ntau.